Iti pakasaritaan adu ti imbati ti 1990 killer earthquake nga adal iti panagsagana ken iti panangaramid iti natibker a pasdek. Nagbalin pay daytoy awagas tapno may patumpan lagiti wagas amang isuro ka dagiti umili iti umno nga aramiden da tunggal adda kapada adidigra. Ada detalye ni Anjel Kim Pengosro. July 16, 1990. May sa kadagiti makadadaol aging gined iti pakasaritaan ti Pilipinas, tinapasaran iti Luzon. Idi agarop alas 4 ti malam, naka-i-record iti magnitude 7.8. Nagpaot iti agarup 45 a segundo. Tinapigsa agin gined, tinang pataod iti nasaknap a panakadadaol iti intero nga amyanan ken Central a Luzon, a nagbalin kas deadliest natural disaster iti pakasaritaan ti Pilipinas. Ti sentro ti gingined ket iti Rizal Nueva Ecija. Iti igid ti Digdig Fault, may sa apaso ti Philippine Fault System. Narik natin naranggas a panagdayeg ti daga iti intero a Luzon, pakairamanan ti Metro Manila. Anak kay gapuan tinasaknap a panagbuteng, bayat takasla main indayon dagiti pasdek, kan panagdardaras dagiti tao a nagkamang iti natalged a lugar. Karaman kadagiti nakaro an apektaran a lugar ti siyudad ti Baguio, siyudad ti Dagupan, siyudad ti Cabanatuan, Agoo, La Union, Nueva Ecija, Pangasinan ken Benguet. Narba dagiti hotel, pagadalan, ospital, simbaan ken pagtaengan iti sumagmamano a segundo. Iti siyudad ti Baguio, nadadael ti sumagmamano nga hotel, pakairamanan ti Hyatt Terraces Hotel. Dagiti panagrega ay ti daga ti nangitabon kadagiti kalsada nga agturong iti siyudad. Anang puted iti transportasyon ken nangitantan kadagiti panagreget a mangispal. Rinnibo nga umili ken turista ti naipit iti sumagmamanong aldaw nga awan ti kuryente, nadalos adanom wenno komunikasyon. Iti Dagupan City, nagsikig ken limned ti adu a pasdek gapo iti nakaro a soil liquefaction. Nagsina dagiti kalsada ken nalayos ti lugar iti darat ken danom. Nasurok 1,600 a biag ti napukaw. Nasugatan ti nasurok 3,000 at tao ken 2,000 a pamilya ti naawanan iti pagtaengan. Dimmanon iti binilyon a pisos ti panakapukaw ti ekonomiya. Anang apektar kadagiti negosyo, agrikultura, turismo ken infrastruktura ti publiko. Sigon ken Tita Fem, ang nakalasat iti 1990 killer earthquake, linagip na ti kapadasan na. Ar-aramidon na iti ti assignment na iti pagadalan, iti kalaat ang nagdayeg iti napigsa. Saan ang nagdua-dua ket dagos ang nagkamang iti natalged a lugar, bayat nagtultuloy tinaranggas a panagkintayeg ti lubong. The skirt that I was wearing illuminates the pathway as I was walking through Nagilian Road, because at that time it was almost dark already, like maybe an hour after the earthquake, so around 5:30 we were passing through the roads, but you could see there are a lot of people lying down on the roads already because they flew away from their houses because of the aftershocks that came over. Sigon ken kuana, no pay saan isuna na trauma, nagbalin isuna as sensitive tunggal ada mapasaran agin gined, kasi tinapasaran agin gined idi laeng napalabas alawas. It flashed back the 1990 earthquake where I was a survivor of. Like I said, you become very sensitive, and one strike of the tremor, you would feel like, oh, what's that? I think that's an earthquake. I came to know this because at one time when we were living in Pittsburgh, Pennsylvania, USA, me and my husband were in front of our desktop computers, and I felt something weird and like a little shook of the desktop table computer, and I said, oh, sweetheart, that's an earthquake. Nasuro katalo a dekada kalpasan ti gingined. Anya nga tati adal a mabalin a pagsarmingan dagiti umili iti daytoy.
rimusing, pimigsa, kan nagbalin ang managsakbay ti gobyerno. Isut ga po na nga dadag iti opisina ang mga ipatpatungpal iti binulan, quarterly kan annually nga earthquake drills para iti umno nga aksyon kan tignay no adda mapasaran a panagdayeg. Kailyan, kanayon alaglagipon, anyaman ti trabaho tayo iti agdama, rumbeng laeng nga amo tayo ti basic nga aramiden no adda ti panagdayeg. Anjel Kim Pengosro para iti Pagilian.